Kardom kadokave ta, pini video abangke, nanglitum aphan isi alam thanji. Kosonlo nangtum bisi ke la Facebook along, nanglitum ta theklong tahai ji, kosonlo ho. Boyfriend girlfriend pu pen hedi, che-break up po aphi lote latum amethang ma suicide titi, lasi lahai alam, kaningje tu ningje ke, kam ke ave he. Tame, emethang aphan, mate khei aphan ta, ke-loss thedung, mate hedi, kave thedung lasi, laso alam aphuthak, mane masabo kaningje dam aphan inghanglo lasi. Laso video selamlo lasi nangtum, juje tiklang tha. Alam abangke, non alom dap de he, aningkanvang ta lapen, aningkanvang ta hedi do-o lason hedi, kopilo ho, komane akorjang pen arisomar atum aning chedokpo. Anke kopine latum angbong chetonte dopo, anke angbong alom chekakdakpo. Laso pen ajok hala pinso tame arloso tame, aning chepa-oipo. Anke laso pen ajok halatum amethang ma suicide mate chepathilo titi, achethe abang chepavedet titi. Lasi lahai hui alam hedi, lasi kopipi apotsi keklem ma, koson ajat pen kematha pensi lason son keklem ma pu ajat abang lo neli abang hedi. Koson son kematha pensi lapu keklem ma pu ajat lo. Mane, nanglitum ta chini monit a-life, inut amonit ador, ko-an the ma bi ma lake, chethan thedet tame kadokave ta ilitum chinilo. Kosonlo ho. Ilitum aphan epi epo atum, epei epo atum, ko-an lone nangkepathe nangkepeding, ilitum halatum aphan chemathathe ma, dei. Ilitum halatum aphan jinsose ma, lalo. Majok le klem tame lason ma klem nangne pu ajat abang lo neli abang ke hedi. Mane hula epi epo atum aphan, epei epo atum aphan chematha nangji, lapen poriyal aphan ta chematha nangji, lapen khei aphan ta chematha nangji. Okor emethang aphan, emethang a-life aphan ta chematha lok labang ke hingno. Mane, ne laso arloso aphan dolong, enlongledetlo apot, ne laso pinso aphan dolongledetlo apot, ne laso pirthe, dodun ta le avelo, nephan nangchinghon abang avelo. La kematha atum an abang ke lake chokchelo labang ke. Anuttin le matha sita di labang ke kechokchelo. Alam abang ke. Mane pinso pulote, pinso non arloso non lahei vet kali mati di. Lahai alam abatlo, hula, epei ke itum aphan epajonmo me aphrang. Apok arlo akebisi, chiklo jon sirkep an itum aphan epang pensi, pirthe pahachelo, pirthe nangpahache plot aphi tanta, itum aphan ihi ephe elemsi, itum aphan, ephethe epedinglo, anke ekdom chulang epichusi, so pirthe along ko-an ma alon kedo, itum la epei epo pen ajok mate epei chulang kecho pen ajok itum thedingsi, itum laso pirthe along chechar longlo, ko-an kelang me ma kelangno ma hedi. Tangte halahai epei atum bihek me itum aphan ekelana ekelahon, anke itum aphan ekepethe epeding, lahai ke ante itum laso inut arloso kahingno ajoine mate inut apinso kahingno ajoine tong itum epran chipidet apotlo mante. Labang ke chokche ma pu ajat abangsi neli matha damlo. Lasi neli pen neli chiningriji abang ke mane anuttin ajirpi jirpo tame lason abang keklem nangne, labang suicide pu ahormu abang keklem masi nangne pu ajat lo neli abang ke. Mane emethang aphan lapen eporiyal aphan ta, kopilo chethera, kachetherak ta do lapen, kachijinso ta do lapen, akeso ta do labang ke. Kachetherak alam abang ke kopilo. Ili abang ke ahoklo, ining dokvik aphan pulote, ining dokvik amonit aphan pulote itum tingne chun-e lapen ke, hala pen pete reng un-e ma pu ansi chematha damdam. Tame itum abang ke decision enpo de, komane amonit abang iphan nang break plotpo, itum abang decision enpo. Chipathilotpo, laso pirthe pen ne damjuipo pu ajatsi itum decision enpo. Tame kopilo, ale dolang ke de. Eporiyal aphan ta, eporiyal atum aphan ta, halatum ta epu choi lang, bang atum ta hedi epu choi lang. Ekepu choi kopilo ho. Amuka asopi, bas amuka asopo ke arloso ajoine, ba pinso ajoine si chekok thatlot pule dovai chodet tanghu. Inilo, pu ajat hedi. Anke hala itum aphan nangchethan ajahak tong kopilo ho, jinso memelo pu nangpudun atum abang ke komvikji. Nangpudun atum abang ke di komvikji labang ke. Kopilo nangpudun atum ke-ong ke. Keman me ta kelit par de, kopilo inut arloso ajoine chepathi ne, kopilo inut apinso arloso, apinso ajoine chepathi ne. Pirthe athak pinso avedetlo ma, pirthe athak arloso avedetlo ma, lainut vetlo ma arloso, lainut vetlo ma pinso. Lason jasi itum aphan pu rong te. Ili abangke ining duk ajoine si itum chepethilot. Tame ning duk apotsi lapulo, pu alam abangke bang nangpudunlo. Lasi lapu anparti ilitum hedi, akaprek decision en pen, akaprek decision pulote kopilo ho. Aphrang pen pamechet, aphrang pen thekchet, mo ephrang kevangji kosonsi kemeji ma lahai alam le nangtum mathalo pulote, ansose meji ma pu ajat abang lo nangke. Mane ne thilo lote kopilo itum abangke life ke itivet ma didi chethe ke itivet, iti jongsi avelo pulote puthot chevang tutelo lake. Nangli jongsi ephong chom chevoi tanglo pulote puthot chevang tutelo. Athema thilot aphi lote mo emen chevang beta abangke emen si nang-irlo meji, ili eson thot ke chevang avelo mati. Lasi chit monit akai hedi monit ko-an ador do ma ilitum chechini pemene. Ne ta inut ador kedove kevang pu ajat si itum chematha ni. Son keklemkledetji aphan le anuttin abor-i nangpo, athema ilitum akhei ke hedi, ilitum akhei ke jumvik lang. Ilitum akhei ke jumvik athe abangke, kopilo ho, aphai ong-e lang. Itum akhei aphai ke ong-e pusak. Ilitum jongsi chepavebom, methang methang si chepavirbom pulote kopusi itum akhei ke chan thek lang. Ilitum jongsi khei aphan chemathathe pulote ante komatsi matha do, matha abang dolang. Lalo, lapen isi abangke, epei epo ko-an ne bihek thihek pen itum aphan ekelana, ekelahon. Itum aphan epe ri pen danglok, kecho ason pen danglok, kopima itum kenangji kepedor ke ante. Hula epei epo atum aphan ke itum chitu kangdun nelo mante. Epei epo atum aphan keme akam klempi nang nelo mante. Lalo. Alam abangke itum keklem nangji ke kopilo ho, epei epo aphan lapen nekhei aphan kosonsi akeme anat keklem thekji ma, lapen kosonsi hem isi angbong ning karong kedo thekji ma, lahai abangsi itum matha nangji anuttin tame di. Lasi hula kethitang atum ke kethitanglo, halatum ke puthot chevang thuthelo mate. Lasi non kevangji, non kedobom lang atum hedi, non la ove kachingkibom atum aphansi neli pulo. Nanglitum mo by chance che break up sitame la ison son abangke klemkledet noi la abangke. Athema ilitum emethang aphanta chijinso meme, emethang aphanta epi epo aphanta jinso meme to ili kethilotpo. Jisen mane jongsi chepathilotpo te ne kethilot anvetpo. Tame hula ephi nangchirudun jong ke bang ko-an dolo di. Ili reng ak-ak si menmen avedet pulote. Reng ak-ak si menmen avedet pulote kopilo. Ko-anlo epei epo atum ta kamatha esungji. Ko-anlo epei epo atum ta ning keduk doji. Athema itum chematha abangke neke laso pirthe along dodun ta avelo pusi mathaji. Tame hula epei epo atum aphan abangke ko-an lone hedi avelo dolo halatum aphan ke. Athema emethang ke avelo chinine sitame epei epo atum ke ili ko-an ma avelo kedo halatum nangchini. Athema alangtum ke bihek nangsi itum aphan nangkelana mate di. Ko-an ma kelana kesung halatum nangchini pusi itum aphan hedi avelo nangchini. Lasi lahai abang keklem nangne itum jongsi lason akesung phu pusita hedi, un-an pen akeme akam si keklemji aphansi bor-i nangpo. Lapente pinso arloso ke ka-break up tangho, kachekak tangho, lake dopo lake. Lake monit along a-life lo. Arnam itum aphan evan rapre tik ke lake, chekok kelo lake. Jindagi ta. Lasi nangliphan jongsi nang break up da pulote, hoitu nangmethang aphan consider nangpo, nangmethang aphan chematha nangpo. Nelong kopine kechokche dolo. Kalite neke laso arloso pen, ba laso apinso pen kachetong ya ot avedet pulo. Ba ne baha avedet pu lapu ya si chematha nangpo. Ako lapen ke na, ako nangliphan jongsi kopilo nangkiputot pen nangpusit pensi, halaso apinso ba halaso arloso abang nang break up da, ba kopine nangpathe pensi nang break up da pute, nangke halaphan ke kopilo ho. Ha, kechepathiji a-decision abang lake en nangji kali, nangli abang kopilo matha nangke. Laso arloso aphan, nephan la-an, ba laso arloso, ba laso apinso nephan la-an nangkevi apot, neta mo arnisi ke nephan ta monit atum nangpachini pri, ba nangri, nangpari pri. Ajat si ne klemji, lasonsi ne paklangji pu ajat a-decision abang si nangji. Lalote nangtum, nang poriyar atum tame, kopilo mesenpo lapen hula, nang life tame rengbinpo. Lapen nang tame thijoklotpo, laso pirthe along dolongverpo. Ko-an lone pirthe ke alir kedo di, abolon kedo. Ko-an lone kelang me kopusi keche-o kangtungtung lo de. Lasi ilitum lahai klem, lahai abang klem nangne, lahai abang ke akehingno akam lo, lahai abang ke ining epok ta matha nangne, kopima keme Laso abangsi klem nangpo, dam nangpo lalo. Lalo te itum a-life aphan ta mepo lapen ipei ipo aphan ta, ipei ipo atum ta nangpethe nak nepo. Nangpethe nak ne chitpo. Lasi kedo-an a-Karbi ariso ejang atum ta hedi lason abang klem nangne, chepethilot. Che-break up pen ma chepethilot pu ahui abang ke klem asi klem nangne, lasi nangtum aphan choningrilo. La non khula kethitang atum an melo, la non kevangji abang ke hedi itum un-an pen akimi anat le kengkam chejor lonang. Lapen khei aphan ipamesenji aphan lapen ipei ipo aphan kosonsi aning parongji ma lale itum charli lonang. Lahai akehingno akam abang ke ilitum klem nangnelo, ilitum klem nangnelo lapen lason ove kachingki pen ilitum hedi khei aphan anong no chevan nangne lapen puriar aphan chepasung nangne lapen puriar aphan hem isi aphan hedi aning dukpi nangne lalo. Ne pen choningriji pu abang ke lasi, kadokave atum aphan, nanglitum aphan ta me choningrilo. Jongsi laso video along pen kelang mesen pulote nangtum subscribe tame lapen bell icon bell non, bell icon bell lo pulote kevangji along an tame nangtum video longpo, notification along long-etpo lapen te like non lapen ke-share ji atum ning hang pulote share tame lapen choningri thule tholo la channel along kimi atum an abang ke hedi subscribe tha de, kachinghon pen. Nangtum jongsi nangcherapdun bom pulote neli ta ansi kevangji along an tame lason thakthak video selam bompo lalo. Lasi kadokave aphan ta mo chetong thonang kaprek video along. Bye bye.